Départ de cette troisième épreuve, 1650 mètres à parcourir, avec Al Sakra, Texas Sky à l'extérieur, Divine Connection également bien parti, Texas Sky, Divine Connection, Al Sakra, Paddington's Luck, The Grey Crusader, il y a Nordic Chant qui évolue en dehors, suivi de Down Under, Top of the Rock, Console of War à l'arrière avec Uncle JB. Donc Texas Sky, Paddington's Luck s'est mis à l'extérieur de Al Sakra. Divine Connection évolue en 4 à 5e position. Il y a Nordic Chant, The Grey Crusader, le favori qui est 6e pour l'instant, celui de Down Under. Console of War à l'arrière, Top of the Rock et Uncle JB en pleine descente. 950 mètres à parcourir pour Texas Sky qui n'est pas inquiété en tête, mais Paddington's Luck reste aux aguets, dangereux à l'extérieur de Al Sakra. The Grey Crusader est toujours 6e. Devant lui, il y a Nordic Chant et Divine Connection surtout, et qui va très bien en 5e position. Down Under, Console of War va maintenant se rapprocher, Top of the Rock. Uncle JB à la rue du gouvernement, à 500 mètres de l'arrivée. Texas Sky, Paddington's Luck, Al Sakra toujours en tête. Console of War contourne le peloton. Nordic Chant, The Grey Crusader attend son heure. Divine Connection est pris dans un tiroir pour l'instant, 5e position. Down Under à l'arrière, Uncle JB va commencer son effort avec Top of the Rock à l'entame du dernier virage. Alors Texas Sky, Paddington's Luck qui fait la meilleure impression à l'extérieur. Al Sakra est également là. Paddington's Luck, quel avantage. Texas Sky qui tente de s'accrocher à l'extérieur. Divine Connection termine en bolide. Texas Sky avec Divine Connection, Paddington's Luck, mais Texas Sky, le 9 va aller jusqu'au bout. Texas Sky